a una desafortunada coincidencia. Peter Mayer aparece en el país de los cuentos de hadas y es capturado por la princesa Xenia. Esta aprovecha el talento técnico de Peter y, utilizando el anillo mágico, lo obliga a transformar el encantador país de los cuentos de hadas en un mundo supermodernizado de edificios de paneles y adelantos tecnológicos. Mientras tanto, en el lejano mundo humano, Rumburak, atado a una cama en el hospital de la prisión, le exige a su criado que secuestre a Arabella. Bekota se equivoca y, en lugar de Arabella, secuestra a la señorita Muyerova, la profesora de música. Obligado por Xenia, Peter Mayer ha modernizado el país de los cuentos de hadas, pero la malvada princesa se niega a dejarles regresar al mundo de los humanos para reunirse con Arabella. Episodio 8. Criaturas del bosque. La capa está en la maleta y sin ella no regresa. Reportaré el robo. No hay más nada que hacer. Papi, yo pienso que sí. No pienses nada y vete para la escuela. ¿Hiciste la tarea? Vamos, Mayer. La merienda. Sí, adiós. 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 No pude dormir nada. ¿Dónde está Peter? Buenos días. Buenos días. Buenos días. ¿Qué tienes? ¿Estás enferma? Me preocupa que algo haya sucedido a Peter. Sí, eso hablamos. No entiendo, si él tiene la capa, ¿por qué no regresa? Allá existen muchos peligros. Hay un dragón. ¿Un dragón? ¿Y cuántas cabezas tiene? ¿9? Más de 15. ¿15? Buenos días. Buenos días. Buenos días. ¿Cómo durmió? Horrible. Muy mal. ¿Por qué? Soñé que Rumburak había escapado de la prisión. Secuestraba y ordenaba que le cortaran la cabeza a tu querido Peter. Discúlpame. ¡Oh, qué horror! Calma, calma. Eso fue solo un sueño. No debiste decirlo. La madre de la señorita Muyarova llamó. Dice que su hija no ha regresado, ha desaparecido. La señorita Muyerova también. También. Ella es solo una princesa. ¿Me secuestraste? Bien, dime, di tus intenciones. ¿Son serias? Ya te dije que yo me equivoqué. Oye, dime, ¿eres un diablo, de verdad? Sí. Ya sé. Falta una mujer que ponga orden en este corral que hay aquí. Cierra la boca y déjame en paz ya. ¿Qué? Ahora vas a ver. ¡Qué reguero! ¡Esto se acaba! Mujer, ¿qué haces? No es asunto tuyo. ¿Quién dijo eso? ¿Tú? Fui yo. ¿Fue sin querer? ¿Cómo es que te atreves? Necesito un bastón. ¿Dónde hay uno? ¡Basta! Ahora nos llevaremos esta capa y vamos a regresar. Deme eso, señor. ¿Cómo me dijo que se llamaba? ¿Qué haces? ¡No! Sí. ¡No! ¿Qué acabas de hacer? ¡No! ¡Me volviste loca! Voy a poner orden aquí. Así. Hay que fregar, limpiar. Sí. A partir de hoy, soy la señora Bekota. Al fin. Las habilidades de comunicación de los animales superan a los seres humanos. Por ejemplo, el aullido de la lechuza. La lechuza tiene un aullido que es muy característico. ¡Hu! ¡Hu! Podrán escucharla en la noche. La lechuza es capaz de emitir un sonido. Son aves que tienen un plumaje cenizo y carmelita. Tienen Te un pico portas pequeño. como todo un bebito. Son Dame el anillo ya.
Tengo que devolverlo hoy Y con la salen a maleta. cazar en la ¿Por qué? noche. Es por mi hermano y por mis padres. Pero queremos ir en la maleta volando. Silencio, hermano va. Las vacas se comunican mediante mugidos. Se comunican con el sonido mu. ¿Y quién me puede decir del cerdo? Hermano va. Los cerdos gruñen y chillan. Muy bien. Koselka nos mostrará cómo es que se hace. No lo haces bien. Siéntate. Debes practicar para que te quede mejor. Haz como un cerdo. ¡Callen! ¡Hágalo usted! ¿Yo? Sí, por favor. Lo vamos a molestar. ¡Hazlo! No sabía que podía hacerlo tan bien. Dígame. ¿Puede cacarear como una gallina? ¿Podría cacarear? Por favor, por favor. ¿Vamos? ¿Cómo haría? Lo hace hermano Ova. Con su anillo. ¡Diablos! Sí. Muchas gracias. Excelente. Excelente, colega. Por favor, venga a mi oficina. Enseguida, director. Bien. El maestro Adams tiene excelentes habilidades. Sí. Y él no es el único en las habilidades. La colega Meicheroga toca muy bien el caramillo. ¡Adelante! Oh, lo felicito. Sí, gracias, inspector. No sabía que podría hacerlo. Cacarear como una gallina. Pues usted lo hizo de una manera muy perfecta. Si de pronto puedo ladrar como un perro, puedo chillar como un mono, puedo hacer como un mandril. Sí, como un mandril. Muéstrenos el mandril. Muestra el mandril. Bien. Solo tiene que gritar. Genial. ¿Cuál es su asignatura? Me interesa. Biología. Creo que es una ventaja cuando el maestro puede hacer una demostración en vivo. En las otras escuelas necesitan tener costosas grabadoras. Voy a tomar nota. Muchas felicidades. ¿Qué hace? Ronroneo como un gato. Muy bien, inspector, él ronronea. Ahí viene. Apúrate. Vamos. ¿Qué es lo que hacen? ¿Lo puedes hacer con los ojos cerrados? Cualquiera lo hace. Muéstrame. ¡Ah! ¡Suéltame! ¡No! ¡Ya lo tengo! ¡Dámelo! ¡Suéltalo! ¡Corre, corre, corre! ¡No! ¡Onza! ¡Onza! ¿Qué? ¡Me quitaron el anillo! Vamos tras ellos. ¡Devuélvelo! ¡Fueron ellos! ¡Se le cayó Ranka! ¡Hermano Ova! ¡Ven a buscarlo! ¡Ven por el anillo! ¡Ven, Ova!
sucede? Tienes que devolverlo. Ven a buscarlo. Lo tengo. Devuélvelo o verás lo que te pasa. Haz algo. ¿Qué hago? Gallina. Gallina. Esto es genial. Seguro. Siéntense. Buenos días. Abajo. Bien. ¿Qué hablamos en la clase pasada, Beberkova? No. ¿Qué pasa? ¡Conserje! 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 ¿Ocurre algo? ¿Que se ocurre algo? Es que los niños no están. El aula se ha llenado de gallinas. Bien. Vayamos a ver eso. Apúrate, ya regreso. Sí. Yo era un ganso. Yo era un pavo. Y yo una gallina. Siéntense. Esta es una broma que usted nos ha hecho, profesor. Esto le va a costar muy caro. Entre al aula. Disculpe, señor inspector. Disculpe. No puede ser. ¡Son enanos! ¡Enanos! ¡Todos fuman! Señor director, ahora son enanos y todos fuman. ¿Estaban fumando? Sí, vengan a verlos, vengan. Lo hacen comerse. Lo tenemos que quitar. Dámelo. Tócame y te convertiré en un ratoncito. ¡El maestro! Venga a mi oficina después de la clase. Evidentemente, usted es un bromista. Adelante, señor inspector. Siéntense. ¿Qué truquitos son estos que hacen? Koira. Koselka, ¿qué tienes en la mano? A ver, ven aquí. Nos convirtió a todos en gallinas. ¿Quién? Koselka, de pie. Haz algo. Espérate, rápido. Confiesa. Usted... Lo hacen con un anillo que lo tiene Omradka. Dame eso que tienes. Hormatka, pon ese anillo aquí. No lo haré. Contaré hasta 3. Estoy contando. 1. 2. 3. Dámelo. ¡Son unos delincuentes! ¡Deberían ser castigados! No sé qué le sucede. Él es un maestro excelente. ¿Y ese ratón qué hace acá? ¡Soy yo! ¡El maestro Adam! ¿Otra vez? ¿Qué hace? Es una obra de teatro. ¡Quítese ese vestuario! ¿Quiere perder su autoridad? Esto es obra de Omaraskai. Y Koselka. Basta ya. No te lo devuelvo. Es mío. Lo sabes bien. Ya. No lo haré. Aléjate. Déjanos ir de una vez o te convertiré... ¿En qué lo convierto? Gusanos.
¡Ahí están! Omaratka tiene el anillo. Koromatka, como director te ordeno que entregues el anillo para examinarlo científicamente. ¡Vamos! Quiero decirte que te has portado muy mal con tu maestro. ¿Por qué le hiciste a tu maestro una cosa así? Y... Vamos, entrégalo. Un gusano bien grande. Oh, señor director. ¡Vamos! ¿Han oído? ¡Atrápenlos! Oiga, ¿cómo se siente? ¿Cómo está? ¿Qué pregunta, señor inspector? Me siento como un gusano. ¿Quiere una almohada, señor director? No, muchas gracias. Aquí estoy bien. Aquí está pasando algo bien extraño. Primero, el anillo. Y segundo, la moral de los niños. Es lo que ven en la televisión. Cosas extrañas, muy feas. Por eso lo han convertido en gusano. Ah, miren, está dormido. ¿Te dormiste? No, me convertiré en crisálida. Ahora, en horario de clase. La naturaleza no tiene horario. Ay. Vengan, están amarrados, pero son peligrosos. Vamos. Están acá. Sí. ¡Ay, chicos! ¡No sean tontos! Vuelvan inmediatamente. Llamaré a los del zoológico. ¡Vuelvan! Sean obedientes y vuelvan. Y los encerrarán en una jaula a los dos. ¡Acaben de abrir! Bajo una condición. Saldremos si dejan que nos vayamos. De lo contrario, los haremos trizas. Me rindo. Es demasiado. Regresen a las aulas. ¡Vamos! Vamos. ¡Rápido! ¡Vamos! ¡Muévanse! Vamos, los atraparemos en el parque. Pero necesitamos una soga. ¡Au! Está listo. ¿Y por qué me afeitaste? Porque te hicimos una fotografía y te vamos a trasladar. Te vas. ¿Dónde nos llevan? Nos llevan a una prisión donde no hay posibilidad de escapar. En el baño hay un barrote que está en mal estado. ¿Qué tú dices? Tienes que hacer esto o no sales de aquí. Claro. Bien. No podemos andar así. Ya lo sé. ¡Mira! ¡Vamos, vayan, he dicho! ¡Búsquenlos allá afuera! ¡Deténganse, hemos dicho! ¡Alto! Diablos, ¿los ayudamos? El maestro dijo que somos unos delincuentes.
Entonces, Sombrilla. Niños, ¿han visto a alguien por aquí? Los demás regresen. Ustedes conmigo. Vamos, adelante, vamos. Ahí vienen. Ven, nos escondemos. Nos convertiremos en ancianos y nos iremos a algún lugar donde no nos encuentren. ¡mira! La tomaré. La quiero para mí. ¡Ahora! ¡Ala! ¡Oh! ¡Apúrate! ¡Me estás haciendo daño! ¡Cógelo! ¡Ahora! ¡Dale la ¡oh! ¡Vamos! ¡Ya lo tengo! ¡Verás lo que te va a pasar! ¡Márchense! O nos convertiremos en ratas y tiraremos el anillo al río. Contaré hasta 3. 1, 2. ¿Y ahora? ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ciérrala! ¡Ya no llueve! Me acaban de informar que Rumburak escapó del hospital de la prisión. ¿Qué vamos a hacer? ¿Qué haremos? ¿Y si ahora viene disfrazado de mosca y te secuestra? Él no puede hacer eso. Peter tiene su anillo. ¿Será él? Tranquilos, Rumburak no tocaría el timbre. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Hola. ¿Dónde encontraron esos paraguas? Nos lo prestaron Umraka y Koselka. Los colgaremos. ¿Maryenka puede quedarse aquí? Almorzarán ahora. Lávense las manos. Esto es terrible. Porque no sabemos dónde está Rumburak. Espero que no nos encuentre. Eso es. Que no nos encuentre. Estaré pendiente de que nunca nos encuentre. Volaremos antes de almuerzo. Y después lo devolveremos todo. Será un viaje espectacular, ya lo verás. Y después regresamos. ¿Me dejarás conducir? Sí, sabes que sí. Lo haré bien, verás. Si tuviéramos una maleta y una capa, podríamos desaparecer y marcharnos. Y entonces Rumburak no podría dar con nosotros. Iremos nuevamente al país de... ¡Abre la puerta! ¡Abre la puerta, señor Mayer! ¡Abre la puerta! ¡Abra, por favor! ¡Un momento! ¿Qué ocurre? ¿Qué ocurre? Los niños salieron volando. ¿Volando? ¿Que salieron volando? No sé, iban sentados en una maleta. Por allí los vi. Los niños la encontraron. No debe ser difícil poder alcanzarlos. Es bello. Sí. Me gustaría un helado de vainilla. Sí, me gusta. Dejé el anillo en el baño. Mira, un helicóptero. Nos persiguen. Debemos acelerar. ¡Vamos! Una locura. Yo nunca he hecho esto. Tranquilo. Los vamos a seguir. ¡Acelera! Ya lo sé.
Vamos hacia él. Se marcharon. Destruyeron nuestro lindo viaje. Es verdad. Pero los perdimos de vista. Atención, estimados pasajeros. Se les informa que el ferrocarril ya se encuentra llegando a la primera estación. Me voy a la izquierda y yo voy de derecha a izquierda. Buenos días. Los boletos, por favor. ¡El conductor! ¡Rápido! ¡Saca la capa! ¡Vamos! Nos toparemos con ella. Se acerca. Fingiremos que estamos dormidos. Sí. Así no viene todavía. Sí. Corre, apúrate. Ajá. Ahora. Así. No te asomes. Me parece que se acercan ya. Abrocho el botón. Esto está completamente vacío. ¡Qué mala suerte la mía! Logré escapar de la locasenia y ahora esto me cae en la cabeza. ¡Caramba! Debo estar en el mundo de los humanos.